Чӑваш чӗлхи тата наци йӑли-йӗрки аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене чи ҫӳллӗ шайра татса парӗҫ. Ҫакӑ патшалӑх тивӗҫӗ пулмалла та. Кун пирки Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗсемпе ваттисен канашӗн хастарӗсем регион ертӳҫипе Олег Николаевпа иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Паян республика тулашӗнче кӑна ултҫӗр пин чӑваш пурӑнать. Малтан вӗсен йышӗ, паллах, чылай нумайрах пулнӑ. Шел пулин те, чӗлхепе культура пуянлӑхӗ манӑҫа тухса пыни хӑш-пӗр тӑрӑхра уйрӑмах сисӗнет. Чылай регионта ҫитӗнекен ӑру чӑвашла пач та калаҫма пӑрахнӑ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва шута илсех 28 ҫул каялла Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗ. Чӑваш наци конгресӗн тӗллевӗ вӑл чӑвашлӑха малалла аталантарасси тата регионсенчи чӑвашсем саланса кайнӑ вӗт. Ҫавӑнпа кашни регионта ӑҫта чӑвашсем пур, локально пурӑнаҫҫӗ тепӗр. Унта хамӑрӑн автономисене тума, отделенисене тума. Вот ӑна эпир хушӑ турӑмӑр, тӑватпӑр-ха тата та чӑвашсем. Чӑвашсем тӗнчипех нумай пурӑнаҫҫӗ. Наци конгресӗн политики пӗрлӗхре вӑй. Пирӗн лозунгта пӗрле. Пирӗн политика ҫавӑн пек пулнӑ ӗнтӗ. Пӗрлӗхре вӑй тенӗ эпир. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Конгресс тӑрӑшнипех ҫулсерен чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенче ентешлӗх уявӗсем иртеҫҫӗ. Аякри хӑнасем кунта килеҫҫӗ. Пӗрлехи ӗҫре йывӑрлӑхсене ҫӗнсе ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫласа пыма та ҫӑмӑлрах. Ҫапах та хӑш-пӗр ыйтӑва халӑхпа кӑна татса пама йывӑр. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре патшалӑх та яваплӑ пулмаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Уйрӑмах влаҫра тимлекенсен йышӗнче чӑваш чунлӑ ҫынсене ытларах курас килнине каларӗҫ. Чӑваш мӗнле пурӑнать паян? Вӑл тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулхи чӑваш мар ӗнтӗ. Эпир конгресс тунӑ вӑхӑтри чӑваш мар, вӑл улшӑннӑ, хӑвӑрт улшӑнса пырать. Ун пурнӑҫ тӗллевӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ хӑвӑрт. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр тесе калаҫатпӑр, хавхаланатпӑр. Пулни пирки пирӗн иккӗленӳ ҫук. Шутласа пӑхӑр эсир шантарса. Булат Мисановича пур эпир. Ҫук пур. Булат Мисановича эпир ҫук. Мӗн тӑвас тенӗ, ҫавна тӑваҫҫӗ. Патшалӑх канашӗнче пур эпир. Патшалӑх канашӗнче чӑвашсен йышӗ пур пулсассӑн эпир Конституцирен патшалӑх сӑмаха кӑларса пенӗ пулӑттӑмӑр-и ҫав никама систермесӗр, никампа калаҫмасӑр, татса памасӑр, конгреспа канашламасӑр ҫавна тума пултарнӑ ҫук эпир унта. Халӑхӗ пур, халӑха пулӑшмалла мар, халӑха итлемелле, халӑха кирлине тумалла. Халӑх пире пулӑшать, халӑх пире тытса тӑрать. Ҫавах та Хусанкай сӑввинчи пулатпӑр сӑмаха калама чӑн та йывӑр пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ҫавӑн пекех ваттисен канашӗн хастарӗсем Шупашкар республика пурнӑҫӗпе пурӑнакан хула пулмаллине каларӗҫ. Ял халӑх сӑпки пулнине асра тытса ӑна пурнӑҫ сывлӑшӗ парса тӑни паха. Хальлӗхе вара ҫитменлӗхсем нумай. Сӑмахран, Шупашкарти республикӑн паллӑ ҫыннисене пытарнӑ масара тирпейлемелле. Чӑваш автономи облаҫӗн пӗрремӗш ертӳҫин Даниил Эльменӗн вилтӑпри те юхӑнса кайнӑ. Ҫак тата ытти сӑваплӑ вырӑнсене юсаса ҫӗнетесси хула администрацийӗн яваплӑхӗ пулсан аванччӗ терӗҫ пухӑннисем. Эльмен пирки калас пулсан, кӑҫал Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ ҫине ун ячӗпе барельеф плити вырнаҫтарма шутланӑ. Тата конгресс хастарӗсем пӗрлешӳ ӗҫне районсенче те вӑйлатмалли пирки сӑмах хускатрӗҫ. Кашни районтах туса хутӑмӑр наци конгресӗн уйрӑмӗсем. Малтан лайӑх ӗҫлерӗҫ вӗсем, ҫителӗклех ӗҫлерӗҫ. Халӗ ӗҫ чакса кайрӗ, чарӑнса ларчӗ теме хӑш-пӗр районсенче. Ҫавӑнпа та ҫак наци конгресӗн уйрӑмӗн руководителӗсен статусне тӑрӑх ӳстерсессӗн питӗ аван пулнӑ пулӗччӗ. Е культура пайӗн пуҫлӑхӗпе танлаштарма-и, мӗнле те укҫа-тенкӗ енпе мар, но наци ыйтӑвӗсем пӑхса тухнӑ чухне, чтобы вӗсен статусӗ пысӑк пултӑр. Пирӗн пӗрремӗшӗ наци аталанӑвӗн программине йӗркелемелле. Раҫҫей аталанӑвӗн программи 2030 ҫулччен пур. Эпир ҫав программӑпа килӗшӳллӗн пӗрле хамӑр Раҫҫей патшалӑхне ӗҫчен чӑвашпа, ӑслӑ чӑвашпа, пуян, паттӑр чӑвашпа мухтама кӑна, ҫӗклеме кӑна пултаратпӑр. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та сӗнӳ-канашсене шута илнӗ май чӑваш халӑхӗн пуян еткерлӗхне упраса хӑварни ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗ. Малашлӑха пӑхса тӑван чӗлхепе культурӑна аталантарас ӗҫре пурте пӗрле тӑрӑшмаллине каларӗ. Ку ӗҫре ятарлӑ программа пулӑшӗ. Ҫӗршыв правительстви те наци ыйтӑвӗсене Конституци шайӗнче хӳтӗлеме пуҫлани паха. Пирӗн сирӗнпе малалла нумай ӗҫ тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре ман шутпа тӗп вырӑн вӑл, паллах, чӑваш чӗлхи, пирӗн тӑван чӑваш чӗлхи. Калас пулать ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче пирӗн тӑван чӗлхе вӑл иккӗмӗш патшалӑх чӗлхи пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫак енӗпе, паллах, пирӗн ман шутпа тата тачӑрах ӗҫлемелле. Эпир ӗнтӗ паянхи кун ҫак ӗҫе йӗркелес тесе ятарлӑ программа йышӑнас тесе ӗҫлетпӗр. Ҫав программа проекчӗ хатӗр ӗнтӗ. Кашни ҫыннӑн уйрӑмах патшалӑх службинче ӗҫлекен ҫынсене валли вӑл мӗнле каламалла, вот ӗҫлемелли план пулса тӑмалла. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен Правительстви ҫӗнӗ программӑн концепцине пуянлатса ҫак анлӑ та пархатарлӑ ӗҫе пуҫӑнасшӑн. Тӗлпулӑва пухӑннисем пурте ку шухӑшпа кӑмӑллӑ пулнине каларӗҫ. Олег Николаев вара чӑваш халӑх пуласлӑхӗшӗн ырми-канми тӑрӑшакансене автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.